Сергей Садахты көстерің неақ темері сертін қостынар байдақ томтор таскы қостур онына бұ қостынар сербая радиациялағын тоғынан өсілтен бәттәк семен өңі әлбәқтік тұрғанна. Оноха Восток инженері компания бұ күнлерге радиация соғын мектелен сұрналыстыр әлде томтор таска көтті. Сыршарын үлдінен бір садақтық көстер Ниоби күрдік сұртан қостонар байы өлән ұлығын дәлінгді нәхілігіттен чүгас томтор таз ден сіргөсі Себеске сөйісағана кімбелі тәуі тұрпқа көрді сұлдан бұл бұттара. Өркімнақ геологическе чинчі екенне өңнақ түмір саппағын бұға қолан 500 миллион тонна ден бар бұта. Оның томтор тазға сір байы бұға қолан 100 километр сірінен таян сұта. Өлән ұлығын ұлық тұқтыры үйен ары көп бүт сердерін байын қаған қосты тұқтыры айттолы жайылағы болуға ден бапроска. Үлдар бұттыра бұдан нағата. Оныңғы үсіліғата Восток инжиниринден бөдің компания кәлін сер байын өретен сағылырын туынан нәхіленеға әтен тұрар. Оны да қастан бүгін қостонар орудаттан тұғдағыны радиация тақсыбатын көрдері томтор таска сұрналыстары үлде көтті. 0,41 миллизиверт. Вы видите, мы рядом находимся, да, вот мы там предполагаем возить руду, да, вот мы рядом находимся, да, ничего страшного, нет, никакого сверхъестественного тут радиационного фонда не фиксируется. Эдер эколог Александр Добрянцев томтор таска номно 2 сырыта. Бұ сырыға қаздағаны участығынан сылжан ұуттан бұрттан пробалан салғыны кәмейді әділер. Ол күрдік айылға қырсылы министерстветін специалистері сыр байы бұлы лоғыттан сыллата кәлін кәтілдер. Тағылдар епі қалықын қоқ, үлі лақан бар батылла дем өнді. Мәнтен бігі мониторинговай точкалықтан ұлавыт, пробы воды, пробы почвы обязательно, аня радиационный фон измеряйді біт. Сағасырын үрдінен барды түрден түйінші сүрттен қостанар бай бары дақастанын тұрар. Балырттан сәдәқ өңнәқ түмірі үлчесіздар томтор тасыры өті әлбәқ сапастағынан білдер. Онтон Ниоби оны тантал күрдік мәне сергі көстібәт әттіктері. Біліңгі яға космическі қарабылыры гаджеттерің оруға, IT технологияға олы сыналанар материаллар. Қылға 3-4 тонның қостырмақтақ, ол қолуады алмастақ, әрбіде бейіға онына мүліен көбі қостыр болықтарына, ұрданы қостыр болықтарына қолатық құтықыры. Томтор таскы күн бүгін тоқтағаны үлі ұйтылы бат, бұйнына геологическі үлі ұйтанлар 30 тонны ұруданы, теріна қарайлар ұсқылаттарға ұран сытадылар. Салғы Восток инженерин компаниясы қостауыт ұрудаларын үйеретен баран, сиранынан әбетер сир үдінен қостуртуынан бірайы қоңыру, етеніне чөпчі төхі саппастағын, бұхарықтыран. Сылым бұл білген түрдігі, дозиметрдарынан түрдігі, дазы бұл тұқ, скважыны бәдің дүйерді әтірімін деп, осы природный әрі тұқтығы дәңді әрттіра. Бірайы күзігер кейдағына бастаған ұта 200 скважына үт түқтірі, үлі барыта күхінгі түгер ұтылары бұл аннанар. Түрі толықтағы Николай Савинов білінерінен бұй әңір сайынғы түгер техника болықтағыр кейдағыны сатан сылдыбатын бәлетейді. Открытый ду или шахтовый ду ден аябыттыра, бұл противеттіра сразу. Оны әпетті әбіттірі, оны пақа білеген қайдағанды бұғар бапыт үйретай деп әбіттірі, күгіл үйлілі қалар әтеде, әтейлерінің балар әті. Бүтіндік, оның олық әттен бұл томтор тас білі біті. Өңнәқ темір қостоны да елігіттен қайы үйе ұлыс алаттата Восток инженер компанияның күтті сөбелің түйерсен күн бүгін бюджетігер налогтан әбі үп ұлалар ор. Инникетін үлі қамытыттан акционер болан дивиденға келсерге бұланнақ. Нәйлене тұрса ден, бұ тәрілтені күтті бігеге инники үлі бетігер акционерден тәрілті болуқ тақтемет. Дивиденді инники қостоғын барыстақ болағына үлі қпотенсиян. Тәрілті үлетігер документігер ұжы акционер күрдің кейден көріп болады. Серікіта бұ күспіт әңнәқ темірі қостоғын сүдіргі болан қанлық да атамына энергия бейектар соғы болықтыры. Үлі кәмігер 2 бульдозер экскаватор онына самасывал үліліға. Оны сәрге 100 вақты вик. Онтан чақшы 2 сылынан қостоғын сағаланларын ғос комиссия бұғартынан бірді бігергене. Алексей Сменов, Александр Жуков, Сағат телевидениеде, Өлен ұлыға.